stuudio igatsus minul endal isiklikult oli kooliajast peale, kui ma lõpetasin lavakooli või lavakooli lõppesin, see oli 76. aastal. Loomulikult sai teha ka selles süsteemis sees võitlemisi. Ma nägin, kuidas mu kolleegid võitlesid tol ajal, et võtta vastutust nüüd ühes sellises teatridommis, eks ole, või sellises kolhoosi tüüpi teatris, et ei tundunud mulle seda loominguliselt õige. Et vastutada saab ikkagi selle eest, mille sa oled ise kuidagi asutanud või loonud. Me hakkasime siis tegutsema selles kvartalis, mida praegu nimetatakse küll Ladina kvartaliks, aga see on selle poolest tähelepanu väärne, et siin on nelja isegi tegelikult võiks öelda, aga ütleme 3 tuntuma konfessiooni kirikud ja see vana tsisserslaste kloostri ala kõrval, kus asub vana hariduskolleegium praegu, see Vene 22 ja see siin on siin nagu dominiiklaste klooster. Siis me saime siin majas ühe väikese toa üleval korrusel, ühe ruumi, mille üliõpilased ise oma kätega siis välja ehitasid, viskasid välja kõik selle vana kontori kolijad, ehitasid väikese teatrisaali, kus me saime siis teha proove, humanitaarselt tunde läbi viia ja hiljem hakkasime andma ka etendusi. Paralleelselt oli 2 asja, tekkis Vanalinna hariduskolleegiumi juures teatrikool 97 lisaks, eks ole, mis tähendab seda, et igal aastal võetakse teatriharusse õpilased. Siit on hakanud siis tulema inimesi, kes pärast on siis kas lavakooli lõpetanud ja oma tegevustega siis ka praegu kujundavad väga tugevalt Eesti kultuurielu, Eesti teatripilti. Ja see, mis meil oligi keskne idee tegelikult, et luua selline keskkond, mis soodustaks arengut. Arenguks sobilik keskkond, sest et ega kedagi nagu vägisi arendada ei saa, vaid nagu me saame luua tingimused arenguks. Ja selle tingimuste või see keskkonna loomine on siin päris huvitav, et see Ladina kvartalis ka õnnestunud, et siin nüüd Vanalinna hariduskolleegium, mis hakkas pihta algkooliklassidest, nüüd on siin lasteaed, eelkool, gümnaasiumi tasand, eks ole, kõik algkoolist rääkimata ja et erinevad tasandid on Püha Mikkali kooli juurde tekkinud, kõik need majad on lisandunud, et kus õpe nagu läbi viiakse ja tihedas koostöös on see ka teatriklassidega. Et ongi niimoodi, et tulevad õpilased Vanalinna hariduskolleegiumi teatriklassi ja nad töötavad koos siin näiteks üliõpilastega ja siis ka juba meistritega, kes õpetavad, nad samal laval saavad kokku. Paljud asjad ei ole lihtsalt teoreetiliselt teatris õpitavad, nad on kuidagi ülevõetavad, õhust võetavad, eks ole, ma näen teda tegutsemas, ma näen teda siinsamas liikumas, tegemas. Siin olid töökojad ja briketilaod ja selles Katarina kirikus oli kinomehaanika tehas, siin oli ka kinomehaanika tehase osa ja oli jagatud erinevateks väikesteks ruumideks ja siis see siin oli kõik tehased seht tegelikult, eks ole. Oli teisi, kes tahtsid siia näiteks sama Katarina kirikusse teha Põhjamaade suurima ööklubi või diskoteegi. See ala on väga tugevalt nagu ootas millegi taolise teket, kus haridus, kultuuritegevus, kunstitegevus lähtuks siis kristlikest väärtustest ja kristlikust inspiratsioonist. See, et me alustasime peale sisust mõttest ja kas siis maja tuleb või ei tule, see oli nagu ütleme mitte tähtsusetu, aga see ei olnud primaarne. Takistused ja raskused on asjad, mis panevad need mõtted alati proovile. Katsume läbi, kas see on väärt või mitte. Ja kui ta on väärtunud, ta muutub tugevamaks. Ja takistustega on niimoodi, et ega siledad kainult on hästi raske üles olida. Ja me tegutsime Katarina kirikus näiteks 20 aastat. Selle aja jooksul tõime välja igal aastal ikkagi 1 või 2 etendust, toimusid kontserdid. Seda on kasutatud ainult suveoojal, praegu ta on siiamaani välja ehitamata või soojustamata. Ja me mängisime ka novembrikuus näiteks Hamletit, mis oli 5-tunnine etendus ja sadas lund lavale või jooksis vihma läbi katuse, eks ole, ämber oli all. Ja vanade katuste puhul keegi kunagi tead, kus see täpselt läbi soriseb. Ja kõik ämber oli all ja õpilast tugesid luuletusi ja vaikselt vihma sadas toas. Omaette poeetiline, aga niimoodi ta kuskil algas. Et mõte oli jah see, et luua trupp, et otsinguline ja otsida mitte lihtsalt luupi, eks ole, et lihtsalt otsimise pärast, vaid otsingute orientatsioon oli väga selge, konkreetne, avastada klassikalisest dramaturgia kaudu ja selle oma tegevuse kaudu neid väärtusi, mida autorid on sinna pannud, mida nad kätkevad ja kuidas nad kõlavad aktuaalselt praegu nii meie vaimsele, psüühilisele kui ka füüsilisele olemisele. Et see kaasaegne
teater ja klassikaline teater saavad kokku kuskil selles, et mida me otsime, on tegelikult aktuaalsus, mis kõlab praegu. Mitte niimoodi ei otsi, et oleks tänapäevane, moodne, aga mis oleks aktuaalne. Ja tegelikult võib osutada niimoodi, et klassikaline repertuaar, klassikaline näidend on aktuaalsem kui mõni tänasel päeval kirjutatud näidend, mis on küll tänapäevane, aga ta ei ole aktuaalne. Näiteks, kui me praegu mängime Kernu mõisas, mängisime eile ka Misantropi, Molière'i juubel on sel aastal 400 saab tema sünnist. Ja meil on kaua aega repertuaaris olnud näidend ja publik kuulab hinge kinni pidades, naerab ja elab kaasa ja lõpuks tõuseb püsti. See saab seda, et on möödunud 400 aastat ja mingid väärtused, mida siis Prantsusmaal meist nii kaugel oleval või kuskil tundub, eks ole, eriti sel ajal kaugel olevat riigis kirjutatud näidend, avab inimese olemise, näitab tema olemust, näitab tema voorusi ja pahesid, mis temas valitseb, tema pürgimusi ja kummalisel kombel kõlab see ülimalt aktuaalselt. Sa tead, milles sa võitled, kui intentsioon on selge, et see annab jõudu ja tähendab, kui ta takistuse suudad ületada, siis on nagu teatris on selline väga lihtsalt öeldes õpetuse atmosfääridest, et 2 atmosfääri on alati võitluses, eks ole, et mingi üks atmosfäär nagu elus me märkame, et näiteks kui mingi vana loss, sisse tuleb pidutsev seltskond, et siis on 2 võimalust, kas see loss, vana loss, mis oli oma iidse vaikuse salatusega, kuhu see seltskond sisse tuleb, muutub sellise lärmakaks keskuseks, või siis see lossi vaikus ja salapära teeb selle seltskonna äkki vaikseks, võtab selle atmosfääri omaks ja muutuvad, eks ole. Siis kumb atmosfäär võidab, võitev atmosfäär saab alati jõudu juurde.